Khôi không mà ná Bukan kiting belum suka. Hello everyone, hai na hai tisin nolo nani katal vlog langsung go, yang tahu boro tangi tong nolo temel tetel nongile saya makana, hingga kakai nolo an video no paitu dora nayan hene, hingga nolo nai tong ni enjoy kai di, te ang nolo noje pun masuk tini video kai punungane. Gari kai to fai tongo already ang location hojak, hingga tabu gari fai tongo, ta gari kana simise, hingga tabu gari wa tangi tongo. Finally gari wa fai shopai ka, hingga tabu tanglai tongo, hingga bang bus kanggo te khorong ni borong nahana nangko, hingga nolo nong mana na sabo non hana thang tong te sabo chin logi go tong te koi jana thang sing sabo thang non nang phuno gane hingge nor nai tong di naga broi Sắp phải ra cả bây giờ. sabo Sắp phải ra. naga broi tabung ge ko mato phai sok pai ka hingge sing ti boro borong na sing tong ko bobo ang hai no phun ma thuya mokri ni kaham ke mokol durai engjak bini bo tam hingke sing to miao ibin khai pe deba hingke abon bagino ibin paimasi sini 11 baji kha hingke rumo thana hinde 12 tamai thangka hingke maisana hinde thuna hinde to 2ta 3ta bo haino tam thangka hingke on bagino kaham mukti maya hingke tini bosang thunga sri no ma okhorka 5ta rogono hingke on bagino ta hingke i koyango phalai tongo an mokol khe naigadi mukti ni sida hanche mokol koto kiting ani ba tibo ongkhata tip tor khata hingke tabuk thang tongo gari o kana bagui hingke noro nai tongni ang thaga hingke nong phunukgano jaga rok tei bo jaga o thangnai shoot rok khai hingke norok nai tongdi singkhe thangmang mukti lai thanga asuk mukti phaika saimaya borok bufuro video khlai tong ang thui tongmani ang ulo se bongni thani video nugui na ekon bai nao an blogger na hanai ta kisahon saimaya asuk mukti lai ka aram khai uma sailap kori tam hingke mukti pai ajat phaimula tar se ang doi bo bwsaya nogo rogo hingke beleng late khe bwsao ang bwsamani 10ta rok baji ta hingke on bagino ang jiha jaga phano thaga hingke doi bwsaina bagui problem thana muchungya hingke on bagino gari o lailang kha tayang masingo mano nugui tongikha hingke ba tei tamsa norok nai tongnai video no tabuk hingke motamuti sopai ka gana o no tei bisi charlia tiya tongkhana sogui nai ni sao naigada yango view naithokmani bwsungma rwngui tong hingke o je kuphur nugya dengo bo tui mangsi jotono asuk khe naithogo ma norok nai tongdi ang aro thaka hingke phunukga nongno tabuk hingke sok pai laikha hingke oro kisa bwthaklai ekon bai nai kisa rest khai tongga tam hingke oro borok tongnani omo swng dress o nalai tongo ta hingke abono kok salai tongo bo jaga hapnani bo jaga tongnani hinui hingke tam hingke tini phaimani belai late wngui thangka chwng hingke aboni bagino tini ekdin bai shoot paiya ta hingke aboni bagino chwng tini salsa ma tongroknai tongrogui ekon bai nai khana tisa shoot khlainai ta omo hai hingke aboni bagino hingke oro kaisa sinijak tongo ta o cameraman ni bini aiteo nuklai o hingke ah jaga habui nai tabuk tiffin rok kisa chawi tongo ta rest rok khainai hingke norok nai tongdi hingke ango hingke makeup khlai tongo bwkhani rok thik khlai ekon bai nai hingke bini paikha hingke no okhor sinai ta tam hingke watui bo kisa phai tongo sal bo asukno hamya tini hingke phaima bo belai lekha bwla hingke aboni bagui no hingke norok nai tongni ang phunukgano je phunukma sak tabuk hingke okhorlaikha chini slai swkang darasong thangui nai jaga rok naikha location rok hingke borok naiphaikha hingke tabuk aro thangui tongo hingke chalia blai bisi gana mano hingke aboni bagino himui thalai tongo ta kok salai gari khai to aro no bwthakjak je jaga o chwng rest khlaio ah jagani gari rika bwkha hingke tabuk hingke uko ah jaga thalai tongo ta tui kinaro shoot khlaina hinui view naithok ongtongkha oro satung kisa phaio do hingke tisa watui rok bo phaio tamo hai hingke asuk sal hamsukya watui bo kisa tongo hingke satung rok bo khe tongo tamo hai tabuk hingke boot kalaijak boot o shoot tongobla hingke aboni bagino hingke tabuk thangui tongo tei kaisa location o ta hingke boot ni to shoot paikha hingke tei kaisa jaga o thangui tongo hingke norok daktino nukmano no chini music video khôi không mà ná paikha motamuti mo tabuk last hingke mo tabuk hingke okhorka aroni shoot rok paipai khabla hingke aboni bagui no
hingke tabuk thanglai tongo room o hingke tini no nogo thangnai ta tambagui hingke miyatasung oro salsa tongkha aboni bagui hingke tabuk hingke bazar o mo hingke gontasara bazar pohor iko naigari sabai malai no kebde sini comment khai di Instagram ni popular boy. Welcome to my channel. Subscribe karo. Naigari ko yak di faimang ko birisi baijak. কষ্ট খাই সবটা লামনে ফেলে মেলে বেরিছে পাইয়া Thank you. Nggak tahu tang naik yang di tanah. Ya kebaikin mata naik. Naigari bade baik kai. Gari tongpu. Ini ko naigari gari bokla ja. हाँ हो गया चलो ट्रेन पकड़ना है Itu. Ini ko naigari gari bokla ja. हाँ हो गया चलो ट्रेन पकड़ना है Itu. Nung semen to kacin boro bon boro. Boro mima. Hilang asap tiga semen tin boro bon boro. Norok nung makana bridge baijak hingke sengte kun lama ti thangka hingke video log liang an video ron pairi sinai norok bai tisa katal blog malayan hingke norok dati no music video nok panana.